Kenapa saya vlog di kamar mandi? Karena beta tadi tunggu target tapi seng ada. Beta su putar KP3 tapi seng ada target. Bakalan tunggu 1 jam lai. Kalo seng ada, beta bubar. Oke? Iko beta tarus, support beta tarus. Hampir tunggu sampe 1 jam lebih, seng ada target. Beta coba pantau lagi, apakah kalo ada target, beta baperin, tapi kalo seng ada, beta next time beta bale kamari lai untuk biking konten. Tapi minta doa dapa target. Oke, ikuti beta terus, semoga dapa target. Halo, boleh kenalan sama kamu? Iya, bisa. Kaka nama sapa? Cece Tuarea. Cece Tuarea? Iya. Oh, nama Cece ka? Iya. Beta seng tanya beta nama sapa bagitu? Kaka nama sapa? Beta nama Jo. Jo Doni. Jangan kau tidur, sa mo bilang, rindu ini menyiksa, sayang. Tak tahu harus bagaimana, jarak su terasa lama. Jadi pernah dulu tuh, abis Cece mau lulus sekolah, Cece pengen jadi apa? Cita-citanya jadi apa? Jadi perawat. Jadi perawat. Oh. Tapi kalo misalkan kalo Cece jadi perawat, aku bisa minta tolong sama Cece? Minta tolong apa? Minta tolong Cece jadi ibu untuk anak-anak kita. Sekarang ko su ada yang punya, sa mengalah. Biar sa yang luka, padahal suka. Lepas ko bahagia bersama dia. Cece, beta bisa minta tolong sama Cece? Minta tolong. Kalo Cece pulang rumah makang, beta bisa ikut? Maunya bisa ka seng? Seng bisa lah. Barang beta penasaran, Cece. Beta penasaran tuh lebih dari rumah kaya bagimana bagitu. Bila nanti kau rindukan diriku, percaya sa juga sama seperti kita, hanya jua yang dipisahkan. Lalu, Cece sekolah di mana? Di Tulehu. Di Tulehu? Iya. Oh, sekolah di Tulehu. Se seng tanya bale beta kuliah di mana, masih sekolah atau bagaimana? Seng tanya begitu? Kakak kuliah di mana? Beta masih sekolah. Sekolah di mana? Masih sekolah di Mamala. Mamala, Cece. Cece, beta bisa bilang sesuatu? Bilang apa? Beta tadi, Cece to, beta nai oto dari kantor camat lama sampe di Indomarina, jauh dekat cuma 2.000. Tapi kalo deng ale, jauh dekat deng rindu. Dan masih rindu yang terasa hampa, seperti memeluk, seperti memeluk sebelum tidur. Sa tunggu nona kasi cinta, tapi nona masih deng dia.